Sağlıklı ve kaliteli yaşam için genç defaktorlar hepinize tekrar gönülden merhaba. Hepimizin en büyük derdi olan bugünkü sohbetimiz horlama. Horlamayı azaltabilmek için neler yapmamız gerekir? Önce horlama nasıl oluşur? Onu size anlatmak istiyorum. Horlama ağzımızdaki solunum kanallarının tıkanmasıdır. Bu kanallar tıkandığı zaman her nefes alıp verişimizde o ünlü, sevmediğimiz, hepimizi huzursuz yapan o sesler ne yazık ki çıkar. Aşağı yukarı horlayan, yetişkin olan her insanın %50'si horluyor. Eğer bir de buna kilo sorunu da eklendiyse bu horlama çok daha fazla artıyor. %100'lere kadar artabilmektedir. O nedenle kilo vereceğiz horlamadan uzak kalabilmemiz için. Çift yastık kullanmanızı istiyorum. Çift yastık horlamayı yine azaltacak. Mümkün olduğu kadar akşam yemeğini yatmadan önce 3 saat önce tüketmemiz gerekir. Alkol tüketenler için de bir uyarım olacak. Yatmadan 4 saat önce alkolü bitirmeniz gerekir. Nasıl olur? Akşam yemeği alkolden sonra küt yatıyoruz. Ondan sonra sabaha kadar horluyoruz. Bunlara dikkat ederseniz horlamayı azaltacaksınız. Horlama nasıl oluşuyor? Biraz daha açacağım. Ağzımıza bir de bununla ilgili bir uyku apnesi vardır. Bademciğin etrafı yağlanıyor. Bu taraf çok yağlandığı zaman gırtlak bölgesi. Zamanla yaş ilerledikçe doku esnekliğini yitiriyor. Ve dokunun esnekliğini yitirmesi, bir de yağ kitlesini, bir de uyuduğumuz zaman tüm kaslar gibi ağzımızdaki bademciğin etrafındaki kaslar da gevşiyor. Gelip soluk borusunun ağzını kapadığı zaman o garip sesler çıkıyor ve uyku apnesine kadar neden oluyor. Biz erkekler boyun çevresi 41,5 santimin üzerindeyse, kadınlar 37,5 santimin üzerindeyse %50'nin üzerinde horlarlar. Bunu asla unutmasınlar. O nedenle erkekler 41,5 santimin altına, kadınlar 37,5 santimin altında şu boyun çevresinin düşmesi gerekir. Şimdi bir mezurayla nasıl boyun çevresini ölçeceğiz? Onun uygulamasını yapacağız. İşte bir mezura. Bir mezurayla herkes kendi kendinin boyun çevresini de ölçebilir. Dikkat edeceğimiz husus, tam horizontal planda biz erkekler şu gırtlak dediğimiz o çıkıntının altından, kadınlarda bir problem yok, alıyoruz. Tam yere paralel iki ucunu getiriyorum, nefesi tutuyorum ve buradan açıp ölçüyorum. Buna dikkat edeceğiz. Bayanlar ölçerken saçları varsa onları da toparlayacaklar. Hemen okuduğumuz zaman benim gözlüksüz göremiyorum. 38,5 santim. Benim bir sorun yok. 41,5 santim üzeri olduğu zaman hem sağlık açısından risk var. Kadınlar 37,5 santim üzerine çıktığı zaman sağlık açısından kanseri, yüksek tansiyonu, diyabeti arttığı gibi horlamayı da ön plana çıkarmış olacaklar. Sağlıcakla kalın genç defaktorlar.